çocuklarımızla beraber yaptığımız elektrikli süpürgesini tanıyacağız. O zaman başlayalım. Pilde depolanan kimyasal enerji elektrik enerjisine dönüştürülür. Bu sayede pervane hızla döner. Pervanenin dönmesiyle birlikte kabın dışındaki hava kaba doğru itilir ve kabın içindeki basınç düşer. Basınç farkından dolayı oluşan emme kuvveti sayesinde çöpler havayla birlikte hareket eder ve kapta depolanır. Ve bunun nasıl çalıştığını gösterelim. Görüşmek üzere arkadaşlar.